kapa nka re ke Joshua o je ga reka setjhaba sa Modimo o ya setella pele ho ya kanana lefatsheng la mahele dinotshi Basotho ke kgale ba lla tlala tloholo bofuma le ho shota dipolao boshodu le ho menenema Lesotho ke lena le fetoha gomoro empa tshepo o qetela e teng ke namane e tshehla ka qhwala mokgothu tsohang ke thebele kojane wa bona fatshe la heno le yae o tlorisa setjhaba ka tlala o tlorisa barui ka boshodu o tlorisa mathokwana ka pete ha e le tjhelete tsa setjhaba ke sono ba basehlana ba holofaditse Lesotho ba ja ba itatswa menwana ke moo ditsotsi ileng tsa eba matona wa etsa tjhelete sedutse ha setjhaba se lla ba etse ekare ba qabana ke bone ha ba fetola moaparo twala le BAP ke ntho e le nngwe empa fela tsotsi di kgakantse ka moaparo tsotsi ke tsotsi la e hlanotse ke pisi mokgothu ema o tlo pholosa setjhaba thuto ya mahala a anele dikolong fatofatu di kgutla tjhaba se phele matshola iketsetsa a kgutla toka e bo sera le motswala maqheku a iketle Lesotho temo e kgutla tjhaba se phele Basotho ke ipiletsa pelong tsa lona ka nnete ke kgale re le ka rahlolo ke kgale re thetswa ka phoqo tsotsi ha re lla di fetola mmala ke le kopa ho sheba qhwadi motaong ke ena ba mokgothu o re utlwile ha ntse re lla e ka re tla re phumula menyepetsi o re nnete ke thebe setjhaba ke poho ha re lo kgethang ka nepo tle re bona Lesotho le loka